Jotono bwlai hoijak mang. Oke, nai kaphiklai di. Mo buphang rok khamwi de kwlai phino. Bison khaman bo mo bwla. Jotono guriwi phailaini khaijak mang. Tamo bagwi bosta rok twi tongo lamo? Eko bagan khamwi bwtharo ho. Mo bosta bai? Twi misu o? Narwk se manliya bwle tong se hor bahar khamai khe. Oh. Kham tong kho. Phaijak. Hai to tong kosto kosto khe ma phaikha. Ang oro se pura sa kwlai. Do ang to bosta rok twijak nukha, ang bo nukha. Mo bagan khe samne? Bagan khe to chini no. Aw, aw. Se, se nungya nungya kwrwi chana muchungma se kwrwi se khatio kaimani hwnkhe bui sok se rikha hwnkhe borok bo uansukya da se do aswk ta sokgano hwnna je songnai rok ta. Aw, aw. Uansugwi sok kai wngkha mung ta kwrwi twi kaimani hwnna. Chana muchungmano chaya kana muchungmano kaiya khai se chwngle kaijak jakmani hwnkhe kwrwi twtwi. Kisa da ang no hin kaimani hwnkhe borok bo uansukya babiya hor di dikha hwnkhe tei kunu baro bo ta di se to ta. Oh. Atwi. Hwnkhe nijele bwswk kosto mankha ba. Hor bwtharwi bwsak rok khambai kha, ang bo bai kha. Nokha dukho rok to mankha. Hacham se kaima jajaya. Jeng twi se bwtha tong se bosta rok ba. Twi bo khok manliya, tei chaya rok se khok bai se wi kwparam bo orok je tong bai mani. Emne borok rok khe to help khai pai kha kwbangma no. Hwnkhe oro to kwbangma borok phai chuba phai kha na? Chuba kha kwbangma no param borok no khe to hamya hinmaya so. Do tam sanai bai no kun san de. O, ang khai to iko, ani wngko darani bwsalani bagan no, hwnkhe chini bo bongni simna o no, chini bagan bo, hwnkhe chini khai to chwng ayang twi yango bwthama pore chwng yang twi khe khabrum lai thangwi akonoi ayang twi bo borok phaikha, borok phaiwi akonoi jotono abere pal pal khai phaiya lan tani akonoi chini khai kisa kati dorop wngkha, hwnkhe iko dadani bwsalani ani babuni khai to jotono kham thambaikha, abono muti khai sok phano boba kena twi da soka tam khai bo soka chwng abole sai manliya. Hwnkhe tophano puno baro muti khai hor rok rinani ta wng thun ta. Chwng Tiprasa bai Tiprasa usuk hingsa hwnkhe to chwng tonglai maya. Oh. Hwnkhe chwng kemno to dosarok to khai maya, mokol bai nukya ba. Atwi ta. Hwnkhe tam to tei sanani, mokol bai nukya no to chwng sanani to kwrwi, sondeho bo kwrwi. Hwnkhe tophano utwi khe hor rima khai belai no hamya kwlai o ta. Utwi khai ditiyo baro phano bo rina muchung phano ta risi tun. Aswkno hambai ano. Takhuk nini bagan bahai khe khamkha, mane buphuru hai bo somoi kham, abo kisa sagra gari. Ani mo bagan khai iko, atwi 5ta rok baji khna, aphuru hok lung lung nuhurjak, hwnkhe yango phai naharnai basta bagan jotono kham thangbaikha. Hwnkhe buthana motoliya, iko yak rok kham thangbaikha, yakung rok kham thangbaikha. Jethibo anoro 800 rok kaijak tongo. Bwswk bang, kaijak bwswk bang, buphang? 800 rok wngano, hwnkhe khamjak, prai no kham thangbaikha. Paithago twi kheno kham thangbaikha. Jaga rok khe bwswk poriman, bwswk? Jaga khai iko anoro 10 kani rok moto tongo ta. Hwnkhe tabuk norok oro to nukha, chwngbo nukphaikha, kwbangma bo lukurok bo tongo. Hwnkhe bwtwi khe norok omo hai khe kasui mankha, o jaga? Iko bosta rok misiwi akhwnwi pal pal khai jotono parani borok wngkha khai khobor khailai akhwnlai bwthalaikha ta. Oro to je khamjak to ang nukha, hwnkhe omono karwi ang side bai to kwbangma chini oro to bagan mang se nugo. Hwnkhe aborok khai tabuk samni kwlai nini mang de na bwswk, bahai khe kasui mankha tei baki rok? Iko chwngno jotono thangwi abo pal pal kheno bwthalaikha ta. Oro char panch jona ni khamkha. Bagan malik rok phai, khor malik rok phaibaikha. Hwnkhe mo tamo uansukmo khamthani bo hai rok uansukno. Mo borok rok sok na personal sutro da na bo tamo uansuk hor to haino nangya, he diba? Mo to kemno wngkha khaina moto ya, mo sabo soka abo to kemno dosarok khaina moto kwrwi. Sabo soklangkha abo khai chwng sana. Tangwi hwnkhe tabuk to political election ni result wngmani yang ulo kwbangma resa resi chwng to nugwi tongo. Baksa mohai khe sok rima rok, he diba? Abo hai rok uansukma rok tongo, area o kuno party rok ni bisingtwi. Atirok, atirok kwrwi. Hwnkhe jagani bumung khe sagrok. Chini mo khai Phultoli, Poschim Champasora kalaio. Jagalungbari. Ani mung khai Ajit Debbarma. Do tam saklaina muchung nwng mo hai rok khamani nugwi chini Tiprasa koi lukurokno tam saklaina nang? Tiprasa lukurokno to ang mo hai khe Bolong berai berai, bagan rok berai berai, mo hai khe sokmani khai belai khe chaya. Motwi rok ta khaito, ang to khamwi bipot kwlai kha. Jahato abo hai ta khaito chini Tiprasa ni atwi kami wngkha bagan rogo berai beraiwi abo rok hai belai chaya khlai ta. Iko ta kwrwi twtwi, kwrwi twtwi iko buini kam rok khaiwi wngkha khaiwi ajiwi kaijakmani kwrwi twtwi. Kono motwi iko taklai bo hok maya kho, tei kisa hoknai hin tongmani hok maliya iko bolong kham. Mono karwi tei to tongo nini bagan? Kisa jaga tongo para gana o. Abo khe mo hai chikon de na Abo rai tongo, rai tongo. Takhuk nini bo, nini bo khamjak na? Ani bo khamjak. Nini bumung khe sakra? Ani mung khe Rikesh Debbarma. Kwrwi twtwi, kwrwi twtwi iko buini kam rok khaiwi, wngkha khaiwi ajiwi kaijakmani kwrwi twtwi. Kono motwi iko taklai bo hok maya kho, tei kisa hoknai hin tongmani hok maliya iko bolong kham. Mono karwi tei to tongo nini bagan? Kisa jaga tongo para gana o. Abo khe mo hai chikon de na Abo rai tongo, rai tongo. Takhuk nini bo, nini bo khamjak na? Ani bo khamjak. Nini bumung khe sakra? Ani mung khe Rikesh Debbarma. Nini kaibwswk buphang rok khamkha? Ani jaga khai wngkha oro prai 9.5 kani moton. Chara wngkha 800 moton. Thangkha ordek no thangkha. Ordek ni bising no khamkha ani khe to. Ordek bising khamkha, mo to onek no khamkha. Eko ang to saimaya, ang to onek nok bo chaljak ba. Ano yango kumui song sare khwnai. Ano call khaikha hwnkhe ang phaikha loge loge no. Phaiya khwnai ani ayang side ni borok bo phaikha. Jotono ano help khaikha. Uroni borok bo prai prani o parani borok bo prai no help khaikha. Borok phaiya khwnai help khai no. Bo jora hor nangmani nwng Khobor mama khai ko je teibo 5ta 5:30 bisingo ang khobor manai khwnai phaikha. Atwi ta. Bo nwng tamo uansuk da bo mohai khe khama rok? Mohai khama to kemno to hor dima to nukya. Nukya ba tam hwnkhe sondeho bo kwrwi, samno chwng mokol bai baithangno nukya ba samno chwng sondeho khaina ba. Jahate jara songnai rok bolong phano hor rikhana, jesa phano khaikhana, abo hai hor dinai rok jahate riya hwnkhe wngo. Tam hwnkhe karon wngkha chwng chini borok mo bai se chwng choli lai tongo. Prai borok no chwng ror bai se chwng borsa wng tongo, asa borsa chini borok ni mo se chwng mo bai se joto kisu mai kolnwi chai tongjago chini borok. Gana gani rubber kaijak abo hai jaga rogo bolong sokma rok tongo. Tongo, tongo, tongo. Ayang ni hoite no phaio. Ayang bolong side ni hoite no phaio. Abo khe bahar. Abo hai khe hor bahar phaio. Atwi ta. Oro to nukha chwng tamo fire, fire line, fire line khaijak no, fire line khaijak no, khaijak phano abo hor to bahar no mano, na, abo to hor bahar phai mano, hor to jesuk, hor khamkai to prai nobar simi no bahar phaio, prai jaga no apni no nugo. Tobe abo hai bolong rogo bolong tong phano hor diya khai belai khe chao. Nini bo mono na, mane ani bagan mono. Bisi bwswk wngkha mo? Ani mo wngkha, eko prai 4 bosor, 4.5 bosor bagan wng tongo. Eko tei 2 bosor ba, tei 2 bosor hwnkhe to rai mano no hinman ta, atwi ta. Nwng tam saklainai tabuk mono je nini to kwbangma oro belai amo nugwi chajakliya mo belai selengma sejak wngkha. Hwnkhe tabuk mo hai je nini aswk khoti rok mani mono twi nwng tam saklainai? Ang mo hai twi saklaimani ani, ang abono thaichung bo sakha, jahate jara bolongo hor dinai rokno ta rithu, poroborti mo hai khe rogo ta wngthu chini. Tak salo te ase area nuksi. Tamo bagwi bosta rok twi tongo lamo? Eko bagan khambwi bwtharo ho. Mo bosta bai? Twi misuo? Narwk se manliya bwle tong se hor bahar khamai khe. Oh. Kham tong kho. Oro bo chikon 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 na. Tei kaisa next bagan tongo. O koton pare, mo mandagi bo khaksa. Tei khe morok thwisinai. Tei bo siya mo. Belai kuphung kok khonchorwi thangmai khe oro. Paikhe nuhuya monokni bagwi. Phaidi, wngkha borok tabukno sopaio. Jotono bwlai hoijak mang.